Tu abuelo y mi abuelo, escucha, tu abuelo y mi abuelo, mi abuelo que todavía vive, tiene 92 años, mi abuelo llevaba un carro con mulas y segaba con la mano. Y mi abuelo acabando llevando una cosechadora automática. And she calls me Stinky. I hope. It's just her friend that we both met. She's from Denmark. And it's Stinky. She goes,